Dís maríomh go léir agus fáilteóibh go heagrán a trí den badcréile comhrá le hógaí, liomsa ógaí ó céalachar agus saoráimid níos fuide ba bhall am bhuichas a ghólt le Foras na Gaeilge as tacaíocht a thart an badcréile seo gan Foras na Gaeilge ar nu ní bhaimíist an padcréile seo a dhéanamh. In neomh a cháirde tháim in iarthar an chláir ha me féchan amach na nógan sa ar Páirc na Glasa I dro na farige ham I gail bhíl agus sin fear úsal a há liom an sa neomh na Ó Catháin agus há Ó Catháin in as cail bhíl dó agus bíonn sé le cloisiint go minic ar Radioún na Gaeltachta agus há sé lonathe in san bhraséal ón nacha. Sinné díreach é ógaí agus gur mágat agus tá fáilte róid an seo cil bhíl. Anna bha, agus a scata mór Madrid taobh mud an doras sa a cháirde. Má chluiseann sibh nó mar aríonn sibh gceonaí léigent ní mis sé ná ón a thagéist. Well beidir go bhéh bheith seansaí sarán gur bhí na Madrid á. So se na cháirde is se mé héin agus ón churmar aithne ar a chéile. Rein blianta garadachin chus I Ganamara nuair bhí mar gobar le chéile an son I goláiste chamis in Rossaville ón. Rossaville, yeah. Rossaville, well, Cúrsaí geala. Bhí tus a Rossaville agus bhí mis sa talach. Sinné, yeah. Aha. Agus bhí roint léhananta tanmhacha a going agus bhí roint íhananta tanmhacha chomá a going. Bhí go dibin. Tí fadar mhór an son in Rossaville agus cur ihe an sás na súd ar a gahrú rua dig Josie chomá. Yeah, sinné. Agus mar darn árán an san fág míad san mar a háise ní leróí níos fit am meala sin. No, níor cartain trochtaí inna bhar níhinnta seo ar badcréile seo nu bhí bheith éon oriocht ó oras na Gaeilge an céad bhaint eile ógaí. Well, cén ád hatú sa bhraséal hatú sa málan sa ar lénta sira fé láthair agus an chaicíis éon ránathe déanta got ach de gnáach is sa bhraséal a hatú nach Sinné agus be me cúig bliana ann leis mí bheith fómhar bhag me nún ar an séolág mí bheith fómhar 2015. So sa 2015. Agus cad a thugán tún chéad lá? Well, fuair me post le tarasóireacht éireann bhí tá ifig go ann agus bhí mé déanamh an grad program letha díreachéis mar bháisteach déanamh the UCD. So thug siad an deischum golgadí an bhraséal agus bhí me ansásta ghlach leis. Bhí mé díreachéis internacht déanamh in Washington DC an saoir sin chomá agus bhí sé cinál eisteach bhí cinál gach bóthir ag dul chun na Bruiséile agus bhí siad a caintear frosta thuirtam agus ach san ifig Eoraipach a bhí acu chomá. So idir sin agus níos an chud a hála chitan tún as an bus sin agus as an des sin, but then tar scíoch an post tarasóireacht éireann chum. So yeah, bhag me nún an agus bhí me ceapí gábhlíon the end of ach an sin agus mé ann cinál hahan an chahar go mór agus an sin bhirta mé ar fannacht agus bhí an simigam san obair agus cinál I grothí na carach agus an sin ar chum aithne ar ghoine bhí fála gom ar bhhad níos mó deisina agus bhí an tálam an sin post láimsere agus bún a áil ann. Anna bha. Agus cad éon cúrsa a dhéonn tú san áilscoil a ríist? So rinne me cúrsa na Halíonna Gaeilge agus Francíis agus an sin cáilíoch mé mar bhúntar meascoile rinne mé an dip mar a bhí nuan. Diplóma garmúil san Indeachas stoilm gur máisteach tan is seán. Agus sin chuid mé go Canada feadh gábhlíon agus bhí mé múna ann leis an ICUF an fundúireacht ar Canada, yeah. So bhí me ann feadh gábhlíon bhí sin iontach bhá mé áirteine sin. Cén áit I Canada a bhíocht lonathe? Bhí mé in Ottawa, so príomhchathair Canada. Yeah. No, níl an chathair sin níl sé ní hégur bí an chathair is curthaí ar dam é ach bhí na daoine an das bhí an ollscoil iontach chomá agus bhí tú díreach an aice le Toronto agus Montreal má heastig deir seachta le bhí níos stocha teithna bhí wet. So ní carróch nuach No, príomhchathair tá ann cinál anna cúrsaí riarachan an chud is mó ranna rialtas tá ann seachas éon rud eile. So bheith cosúlachtaí ar Ottawa agus an bhraséal ón. Bheoch ar bhealach ach tá na daoine bhhad níos ledrónaí dearn. In bhraséal? No, éon áta bhfuil misle. No, in Ottawa is dóilem. So, yeah, tá rud éigean tá bhhad níos má spirit is dóilem in sa bhraséal. Okay.
Tá áhar an nós agus bhfuil nu mar riomhán agus gomininic deirlíní go bhfuil Canberra san Austrráil go bhfuil sé cinál ar an gcuí chéine gur car rialtas tá ann agus bíon daoine teorathe ar an obair sin seachas é rud eile. Ok. Agus gábhíon na chatún san? Yeah. Agus sin hána mé bhile agus rinne máistecht in sin an UCD an folíocht agus na man chumarsáide. So bhí sin a Harbh simú. So bhí me gáile dro na múntóirecht a gcónaí agus sinar bhí me in Ashra bhí deis gom obair leis an ambasád a bhí lonathe a gahar an nóid. Agus hena sé sin Harcíonlam agus sin bhí me le heachtarháile agus le gála múna mar hálín sé an seo in íhar an chlár bhí postfáte gom scarod. Ach an sin just bhí rudéigen nisam bhí rudéigen cinál chur seacharm bhí marrá becartam dul sa tro eile agus tríal bhaint as seo ar fe písa agus bhí an tálam áiteáil ar an máisteach sin agus is an sin rilí a dahraigh mo héal agus cúil sé i dro go thomláin eile so mar bhí mé anna hásta sa bhúntóireacht agus is dearann go men fiú marnéan an máisteach seo ach just chumé ar bhealach eile Robert Frost two roads diverged. Agus is cainam gur thug mé thug mé cuairt ar an mBruiséal leis an scoil agus bhí mar díorcha caint ar thanamar ar an éir an san duine chuime leis an scoil agus seachtain málartathe a bhí i gceist le ceanlas na scoilna idirnáisiúnta an san in san mBruiséal agus mise an múntóir a chuig gan leo agus cainam bhfuil mé leat in san mBruiséal agus bhí mar láirtán agus mar a Harlínse duine des na chalíní a bhí ar an tros san an tros málartathe san Emily hasí mar í ar an badcréile se chumá bhí sí mlína dónú bliana trí stólam ag an nám. Tá mothú an sean seogaí blianta orm. Ach cainam bula leat sa mBruiséal agus thugtú chuirsíos an a bhadam socha ar hirólaíocht na cathrach agus ar an clí ar a ruachtar an chathair. Agus beidir go bhaithe chuirsíos beag dhéanamh doing ar hirólaíocht na cathrach ar dúisteacha. Well, tá an chathair i héin sé cinál eisteach mar tá an mBruiséal tá mé chaintear tá láthar na cathrach ann agus is anna bhfuil socha an tan chathair agus sin na counter mar der mé is sin agus an átain na míon muintin na Mbraséala in na gcónaí ann. Agus sin thóg siad counter go thomláin nó go banach agus deirigh siad na counter agus sin átar bhfuil mé leat sin an counter Eoraipach agus sin átar bhfuil na hinstitúdí ann agus a rís na ranna rialtas agus ranna éagsúla an chumbasisiún tá siad ar fad lonathe ann. Agus is tóilm sa cinál cathair difriúil le sehé in áire. Agus is minic an airtar bhfuil cinál bolán ann nó bobbal agus an sin gomíon muintir na Mbraséala go bhanan siad na nátamháin agus gomíon asail acab agus an sin muintir an Aontais Eoraipig mar hampla so na daoine tá ag obair san hinstitúdí agus an sin na daoine ar nós mise tá ag obair mar stocarí nó ag plélótha go bhain an muide i gceantar eile agus tá an dial down is dóilm agus an scoiltown a gcónaí. Tá sé spéisiú tá an iirt an daoine ann a bhfuil cúnaíortha sa bhreise le blianta ach nach méoch Frankíis nó pléimre smachachab. nó tá an iirt an daoine ann nach lechan le náisiúntaach na Belige cé go bhfuil si da le blianta agus gur Beligigh iad a báistí agus tá an dailt cultúrtha ann is dóilm a gcónaí bheith daoine ann nach méoch chuirmacha ar folíocht na cathrach nó folíocht na tíre ach fós bhfuil cúnaí ar bán le blianta so tá sé sin ann agus tá sé sin eisteach ar bhealach ach béidir go laonn sé le réasún chumá tuiscúil an chathair i héin anna scoilte agus tólam gur tháinig tú nún agus go rá béidir go nearnú ansaí ar an gcathair nó ar fár a spéireach díreach ribh. Díreach rihanú díreach ina agus ansaíoch páras is tólam Sarah Hanamar agus ansaíoch an mBruiséal béidir mí tréis gur thugam mar cuairt ar an gcathair. Sin é agus bhí lockdown an sin díreach agus muidir caiintear lockdown is do bhfuil cleachta go níosirtha ach bhí lockdown is a Mbraiséal díreach héis na nonsathe ar fáras mar capsiad go raibh duine sin sa Mbraiséal ach bhí me caiint marall ar an gcathair ní cathair náithre í ach tá né geantar déag éagsúla
ann agus tá rialtas dá chutain ag gach counter chóisiúd. Insa chathair. Insan gahar. No insan... Yeah, so insan is sinné. Bailúch an bailte, na? Sinné. Agus rud amháin na hánig consolis an sin díoch hééis na nonsa a rinnech an Mhruiséal ná an asper commerceáide tá ann idir na counter sin fad. Agus bhí annach go daoine anna Abraham marall mar rinneach an si áit amháin an airfort tá mo Flanders díoch taobh mo an cahar ach ní ra éon commerceáid rialta á dhéanamh ag an counter ar na nearnú an ansaí agus na counter eile agus ceapan annach go daoine go bhéit an darna búma nó an darna ansaí a stoppa dá méoch an commerceáid sin ná. Agus tá an rud céanna ag tata níos a ríist agus muid i lár na ggéir céim a seo leis an Covid, mar go bhfuil daoine ann rá, go bhfuil counter agsúla ann agus bíon tanga amháin á láirt i gceann amhánacha agus tanga eile, agus níl siad sásta fiú na gléachanna seo a chur, so mar hapla níl duine a Labhraíonn Frankis sásta gléachachar ar duine a Labhraíonn Pléimenis agus na ceistena a bhhanan leis le cúrsaí santa a chur ortha ina danga ránathe. So tá sé sin tá an aib sin fós ann. Díreach maithe aine gaiiseacht agus maithe siad a gaiiseacht le Frankis agus Pléimenis agus gafir tá rá hanga i figiúil in san bhelig nó sa Mhruiséal? In san bhelig. Pléimenis há fréamhacha ón oling again Pléimenis nach sinné. Tá siad anna cosúla na chéile no, deir mé sin nach ní Labhraíonn. An sanolí nach Labhraíonn an tunga. Ach no, is tólam go bhfuil siad anna cosúla na chéile agus sin an Frankis ar nói. Sin an Frankis. Agus stocha bheith fréamhacha etnacha acu in san Frank an drama lárna an Frankis agus bheith fréamhacha etnacha ag an drám a Labhraíonn an Pléimenis in san oling. Sinné. Carta sin ará? Yeah, sinné. Agus tá sé cinál eisteach an chuig bheith téan ní lína ní hé go bhfuil an counter is gura an ísiltír a Labhraítar an olanis tá téan sé siar agus bíon tá meascán ann na gcónaí ach tá siad agus tá difriochtaí cultúrtha ann agus fiú ríist agus mé caiintear an Covid is stocha gohfuil ar fad a caiint gan stad ar an Covid ach bhí sé spéisiúil fechant bhí muintir na Wallónia sníd an drám a Labhraíonn Frankis thóg siad an na bhád níos dáíire an ggéir céim seo agus an sin bhí muintir Flanders bhí siad ar nós an hísiltíre an a récúiseach marall agus sinna fág go bheicimid go bhfuil méadú olivúr nó go bhfuil a bhád níos mó daoine a tholig an galar sa counter sin ná sa counter eile. Tá sé spéisiúil go bhanan an cultúr go bhfuil sé go smór ionta. So yeah. Agus bhfuil mórán ahrú nó bhfuil mórán ahrathe tagcha ar chathair na Mhruiséala diasca sa bhfuil cadín de difriochtaí a tu a féin agat. De bhar na ggéir céime nó de bhar na ggéir céime Covid? Well, is tócha go bhfuil ar géadal síos bhí an cahar bhád níos glynne ná riamh nuair dimigh na carna tá an trácht úfasach sa Mhruiséal. Agus tásúlagam go bhandís leis seo. Tá siad ag dul i dro is tócha mar tá annach chu tíortha agus caracha ar fud an Eoraip tá siad bhád níos céir a deirme chunsíosach faoin timpeacht agus tá de ggéire é sinna chucan cín na gcónaí tiileparcan a thógáil carnaí a thuirt ón na bóthre an cahar an tan cahar i héin é dhéanamh ar fad dus na daine a bhíon siúil seachas dus na carna is eile. So há sé sin is tólam gur chuir sin bora go chur an ggéir céim bora faoi sin ar fad. Ach a ríist den háanta sin is tólam go bhfuil annach chu daoine a is smíanamh an bhfuil fún an fannach sa Mhruiséal. Tá annach chu daoine hagan ón bailta taobh mo an Mhruiséal seach an gahar gach lá. Is tólam go bhfuil agus mé caiint le daoine a bhfuil cúnaíortha sanna bailta sin go méad siú bhád níos áthasí fannacht sanna bailta seachas teachta seach an gahar go léthúil. So béidir gur nethróg sé sin timpeacht agus ambiance na gaharach chumá. Agus ar chuireach díon glasáil a bhain sa chathair agus a bhelig mar éon leis go eile den Eoraip. Yeah, chuirú. So sinna go tú sa mí an bharta stoilm ar an darla déag. So bhí ar fad ná níomhar sé códáíre nó is a bhí sé is rank nó san idáil, so níomhar ceada go fiú a de ágáil. Bhí saoirse éigen a gcuine ar gcónaí bhí an ceada goin dolamach ar déanamh aclíochta nó dodagan na siopí nó whatever. But dúnach na siopí ar fád na titarne a chun sin athe os clíochaí ar fád mí an bheitheh
ag túsmí an bheitheh agus de réir a chéile tháinig an saoil arás an tan cleachta ach ó tháinig mé an seo go héireann so tháinig mé thart a trí seachtain hen agus tá sé ráite go bhfuil méadú súntaach inis líon na gás agus líon na gásna agus mar sin béidir go ngóhamid siar cúpla phase mar nó cúpla céim. So tá sé cinna eisteach a bheith seo agus bí mu a caiint ar chúrsaí in éan ach in Eoraip a ceartan bheith bhechan ar chúrsaí sa bhelig nílas gom cén sort carach a bheith ann nuair ilig mé orthaig nó an mé gobar ó máile nó mé in ann definitely béar na meascní a chahabh an tamar fad nó ach an maid na bíalaine taobhir in acalum ar oscailt nó an maid na tarna ar oscailt is a riile nílas gom befór. Ok. Agus há si de denna annach chud cainte fé láthair mar jaabhar na bíalainn agus na pobanna agus mar sin den sánéing agus mis tá taobhir na agus há si de tráchtar is a counter choisithe dhéine des na carcha counter choisithe dénta go in áitina áirithe in Angur Bháin híos an eicilm sa Rang sa Mala agus limnach há counter choisithe dénta bhfuil is socha ghfuil há counter siáin agus board is socha dénta agus Fánig muid Princess Street hí sa gorcha bhí sin go hála nuair a chuún siad an bóthir sin agus chuir siad na bairdar fad amach ar an agus bhí annachchud bhí bhfuil níomh annachchud ach bhí roinnt daoine a trácht ar san agus bhí rá bhfuil sin go brá sa saora in éing nó bíonn sé go bhrá bhfuil bíonn sé chu bhering is sa saora go éing mar sóling ach an san smuoinnig mé nuair bhí mé cuairt tucha gom ar méidig nó bhar mBruiséal cúpla bliana chuin go bhfuil an café an cultúr café in sa bhealaí chumá agus há an aimseir geall bheith an aimseir céanna cos a há gringe agus conas is doch an cheisttá gomna conas a Eoraip leis na Beilgeigh nó leis an Mbraséal an cultúr café sin a chur bhaim agus conas náfuil míadna inán nó ábhar a chur bhaim. Is toch a rís gur difriocht cultúrtha tá antá muinte na Beilge tá siad ar nó spéidir muinte fáras ar fecinn tú iad bín siad mar an trádig bín siad féchant ar na daoine tá ag gáil Harris a gcónaí ach muinte na héir an beidir bhfuil muid níos cardúla ó tá tarcóir. Tá míid bh gart leir counter ferrimóireachta an sa cháid agus tá tarcóiréis gachar a dul ar móthir. So tá róna sin agus tá gorg sé leis. Ach beidir bhfuil muinte na héir an beidir níos mar derme níos cardúlaach so is fearló fannacht a seach agus bheith leabhar lena chéile seachas bheith féchant ar daoine eile agus seachas a bheith beidir gur sin rud beag atá ann ach tá is bralamsa an cultúr sin go bhfuil an si amach agus cúpadeach a bheith go le a cháirde a muffin éir bhaig mé bhád níos sláin túla á dhéanamh agus bhaig mé go raibh sé bhád níos fearr á dhéanamh go háirithe linn na géir céime agus sin rud nach dtuigim cé fáil nach néann siad é seo in éireann mátá agus tá ceantá ionid ionid cabh tabachas dócha ag gachtacht arda cé fáil nach noslíonn siad amach é fiú na tétarna nach néann an bathe nó whatever nígam sé cé fáil go bhfuil daoine is dócha déalach ribh an smíanamh sin agus tá ceart go bíonn sé chur báistí go hanmhinnig fiúlinn an tara definitely linn na gíomhre agus sogus go gormid sús leis agus bíon rud éigen le mu a héamh sús am hán bíon na meisín sinna chu. Tá sé anna éascan na febanna seo a réiteach nó na ceistena seo a réiteach agus is tólam go méoch sé éasca iad a chur a bhaim an seo in éan chumá ach beidir go nathróig intnecha na níní leis na nuí tá tu an new normal mar net mé déon réling bhechar ar an new normal. Sus a bheith an tuairt fao neistúána ógaí tárála. Ach
Hasna tú hasna tú a gobar le fáilte éireann nó tarasóireacht éireann, yes. Ach tá bhíonn siad a gobar le chéile fáilte éireann nuair bhíonn tú in éireann agus sin tarasóireacht éireann. So tarasóireacht éireann is nuair bhíonn siad a gcéireadh trasóirí bheile go héiring a bheith. Yeah. Agus déansáis ebre bhí ar siúla go leo san. So bhí sé sin cinál bhí muid ag agrú aber trasna gus na hiiriseoirí sa bhelig chun na héireann. Bhí sé an bblion na romé gobar leo bhí si tééis new rú se oscailt idir an bhroiséal agus béal ferriste tá sé sin dúnta ó hin faríir ach bhí annach chuidir bra dhéanamh gin le nééis sin na chur chun cín agus. So agriocht le éireann is sé trasóireacht éireann. Yes, agus baríoch é in ggóin tú íon an chéasta. So yeah, agus so bhí sé sin an simú go ra annach chuid annach chuid ibre dhéanamh gin le tá ifiga chu i ggó réin in dúscotéireann. So yeah, bhí sé sin tharbheith simú agus bhí tharbheith dearfach chomá. Ach seachas sin bhí tú ag ggéire bhí cúpla fachtas a dhéanamh go le linne bliana agus bhí tú áchar chun cín leis na man chumarsáide sa bheile agus sa bheile. So rinne mé é sin if bliana ach bhaig mé fiú agus mé ann bhí mé go mé gobar sa bhroiséal ach nach ra mé rilí bantach le chobar na broséile. Agus bhaig mé gcónaí go raibh mar cháirde déanamh rudaí a bhí bhád níos simúla. Tuis go siad san ag gobar le polítíocht na Eoraipe. So bhog man sin it's dó sin agus chud mé gobar le cólacht dar benam Food Drink Europe. So sin ag cólacht agus cinna agriocht eibríonn ar san cólachtaí D agus B. Okay. So na cín móra, na cín mhóra agus na cín bheoga. Agus an sin ó hinaraig the nish tá mé gobar le bliana nuas le Spirits Europe, so bíon muid ag play le cólachtaí D. So chug mé ó Food and Drink just to the drink. Casa go drona D. Sinné, yeah. Maris minute am íanamh. So tá mé gobar, yeah, loho. So tá sin tharbheith simú. Bíon muid, so agriocht the ríist, agus bíon na cólachtaí móra D ar nós Diageo, Pernod Ricard, Bacardi, is a Jägermeister. Gohúntaach? Yeah, sinné. Na sean favourites ar fád. So bíon muid ag gobar ar asan ar bhain Eoraipach. Okay, agus sais is stocharacht ó héamh rialacháin den nó? Sinné. So rialacháin, so aber ein rud a bhainach mar hampla le lipéadú, so nó labeling, nó ein rud a bhainach le cúrsaí cánach, so cévéad cánach a churann tú ar alcohol, nó ein rud a bhainan le bhíon grúpaí ann agus bhaithló agus polúirí ann, bhaithló srianta chur ar bhargaíocht, ar dílacháin fiú D, agus bí muid an isis an sin ag trid ina gcuine, agus sin tá rudí eile an tá chuid eile tá anna spéisiúil mar éireannach agus sin rud a bhí muid a chuir an cín ná an tarasóireacht a bhainan leis an spirits ach go háirithe. So mar hampla nuair héan tú go grúglann nó sinné man sin na choran agus sinné, agus tá si sin anna hábhachtach an seo in éireann agus is rud tharbheith dearfach bhfuil feictar thomsa ar aonas mar go mbíonn siad go minic i lár na túthe. So mar hampla tá Kildegan distillery ní bheith ní bheith éon rud éigen tunscail mór tarasóireachta ag an máile sin ach tagan daoine leis an frisce bhlaise agus an sin fanan siad sa gceanta. So tá sin tharbheith spéisiúil thomsa agus tháinig gur is stocha an taobh dearfach a haspáint go bhd. Bhín annach go daoine agus mín siad a tharbheith dúirteach agus spéidir go bhfuil cis na áirithe leis sin chaimiid bheith definitely cuaramach mai eile. Ach tá taobh eile ann. Ach is tólam gur sin an rud is brealam sa bheith gobar ar rud atá cinál conspóideach ar bhealach. Agus is cinnte gur obair cinál conspóideach ar bhealach is tócha. Cinnte agus dar nó há annachchuid is tócha grúdla na nua le beidir dúirt le chuig bliana á má nu in éireann an réabhlód gin is tócha. Sinné. Agus muide go mór son. Fantastic sa réabhlód. Agus an réabhlód fisce chumá agus is tócha dingle gin a baceandas na bhí sé meas na géad is tócha grúdla na hosnig an raibh mar sin. Bhí. Agus hí a Bort Láirigh a chumá
gin Blackwater gin agus a dí mar sin bheith denháil le cholachtaí chobeag le sin amach. Bheoch agus bíon títan ag gobar le Drinks Ireland agus sin bíon Drinks Ireland a denháil linne. Okay. So éonar tháinig mé go héireann nóraigh agus bhí cruinú a gcuin bhí annachreacha gcuin an sin leis an lads ar fád os na grúglainne beaga agus is ionintach an passion tá acha be eáil agus is tó go dhéana sin níos réalaí é agus bíon tú ag plé le reachtaíocht nó agus rialachán agus is tócha gur rud cinál anna hebí se hé a chun sin ar leann tú leis an daoine a bhíon sa obair leis na códachaí sin leis na grúglainne sin déanaan sé bhd níos fearr é ná agus cumála sin ar blasan tú é chaíonn se sin agus dar nó ní clachan tú léon freebies is socha. No, ní clachan. Bíonn tú le cloisian go minic a radioú na Gaeltachta mar dúir a trácht ar chósaí polítíochta. Cad éad a bheas ar an bhreagra a tucha ag an éantas Eorpach is dócha i gcuiteanna i dúspáir ar an ggéirchéim ina bhfuil míad fé láthair ggéirchéim an bhír chrónic. Well, is tóilm gur a ríist tréimh sé tharbh spéisiúla tá ann go éantas Eorpach. Ag túús is tóilm gur siad anna lag ná dhéire. Agus ní an ragra a thug siad sáú le chorbeh tháinig muid agus tá muid a caiinte ar marga éonar an is le blianta agus muid ag lé leis an reataach. A chonig muid go raibh marga éonar titas sa chéile ná ire ag túús hí an ghearmán a ggéire stoppa chur leis an bheras seo a bheras PPE nó an bheras cosanta gur sé gáil ón ghearmán go tíortha eile agus sríáil siad stoppa chur le sin. So go bonúsach sin tep bonúsach ar an marga éonar. Agus ina háanta sin agus is tócha go dticinn hóbar bhealach bhí an húdarrás sa Bhruiséal bhí siad san rá cúrsaí sláinte is rud é fágtar faoine báiltáte sin na gcónaí so níor ceartún ar ládar a chuirseach sa scéal agus bhí siad is tócha anna nervhíiseach ar bhealach éon rud éon choramach a bheitcha ar cúrsaí a bhhanan leis na bhuiilsáte agus sin rud a clisin sin cána a dhéantar go hanmhinnic ar an éontas Eorpach go bhfuil an omracha cuachta acha agus gur ceart rudí áirithe a ágáil faoine báilstát. Ach é sin ráite anis agus é feice goin is tólam go rá cinál bant ag an éontas Eorpach sanna cuasaí sin agus beidir gur ceart go méadís níos glóirí agus níos cuachtaí ar a gceist seo. Go háirthe nuair échann in Eoraip agus tuis go bhfuil na teorachanna ar fad sa bhóráin go beag nó mór oscailte úsáidm an tarigid céanna bíon daoine ann agus téann siad ó hir amháin go tír eile le gáil ag an ospidéal ba cearcha mé go bhhad níos mó commerceáide agus teaghála idir na tíortha agus go méadí sé gobar as lámh a chéile. Ach ó hinnaráig is tólam gur éirí gló agus gur bhí me anna hásta leis an grinú molig bhí gin an bhí se caite nó míú díirech ribna léhan sira. Nuair a dairí glótha is tócha an bhór chur th ann agus an pacáiste ola bhúr tarthála sin a chur tríd. Is tólam gur céim chun tosaigh súntasach ann gon Aontas gon céadúir beag siadsan beag an Taontas Eorpach é héin ag fáil airigid ar ísacht ón marige mar a thugann siad there beag an cúcht sin acab seachas ag na báilstát beag siad ag obair le chéile tá dúláán bhúra rompa agus cá si túirt fuha siúd ach má éiríonn lotha is tólam gur céim bhúr chun tosaigh ar sonne Eoraip a bheith ann ach tá anna chud ibre le déanamh. Tá cinnte. Agus ina measc sa ar fad an bhreatamach fós socha bhfuil sé sa chúl inis ach éiríonn leis tacht chun an túlra inis is ríist. Cé áit a cheasan an bhreatamacht i lár sa ar fad an dóla. Tá sé tharbh eisteach na éire, bhí muid a caiinte gcónaí ar na drochimplachtaí a bheith ag an bhreatamacht ar an meatan go méid siad go méid orthan na teornachan a gúna nach mai bí ar na shelfanna san na siopí agus go mai méadú ar freies rudaí agus sin hála an ggéircéim COVID agus hála na rudí sin ar fad agus bhí sé bhád níos tromcú sí ná mar bhí an bhreatamacht. So is tócha go nearna muint na breatna is tóilm dearmid olivúr ar bhreatamacht agus muint na Eoraip chomá. Tá sé ríis eisteach mar éannach agus is tóla gúil éire in náire
in áit na leithfinne leis ar fad beag an tonachar is measa orn má héan an bhreath imeacht mú agus tá muid an isig ag bra ar thiortha a heaslinn ná ire le linn an fóséis ar fád ach tá isig lé le feibbaní atá annadáíre ag an maiile so ar maiid siad có tiltnach an cúna sin na thuirt go éar an amachchan seo cá bhís agus an sin sa bhreatain is dólam nuair a bhuaigh Boris Johnson an tábhachan sin ag dearan na bliana na sicáte ceap gach duine go raibh an bhreath imeacht déanta. Get Brexit done an mana bhí aige fuair sé dairí go hintach leis sa tábhachan agus is dólam gur ceap anna chu daoine gur sinna bhí ann ach in an is dún ar fád tá an idirbheartíocht fós a dhéanamh tá caintlaí fós ar siúil níla gairí go rómha leis na caintlaí sin agus is dólam gur ag dearan na bliana nuair thuchas an cruú ar an táne go mbeidh ceisteanna móra a ríis le freigart so ach is dólam gúil gach na có brain sin gon bhreath imeacht nar bhailhéon in na smaoine faoi agus go bhfuil is tócha muid ag féchant ar rudaí eile seachas é so tá sé a ríis tá sé eisteach Jesus ó tháinig mé go dtíon bhséil bhí ansaí ann bhí an bhreath imeacht an COVID bheitú rágur mis atá híos Hocht an aimseir leat. Yeah, exactly. Ach so well cá bhís cá rachaigh sé ach is tólam gur ábhar go mór an pace ag go éireann mar gur muide in áíre bheits híos leis ag deireann le. An dólaat go méid oring an ráta cánach corprádaach i dheathrú mar sais eisiíocht do hacaíocht tíortha eile na Eoraip chun doling leis leis an mreatamacht. Tá sé ceist an a bhaithe sé sin is tólam nuair tá an bhreatain imethe ón mabhairt heas sítan i gcónaí léon agus bhí siad tharbheith cuachtach mar go na iiriid an daoine ann agus gur bé an acnamíocht baláidre nó an dara acnamíocht baláidre san Aontas agus nuair a bhí sítan ag seasamh linn bhí sé anna dechar ar na hiortha eile aon rud aon rud a chur na láir nó íochail a chur an aon rud a athrú anis os rud ag bhfuil an bhreatain imethe tá an tatmasír ar fad ahrathe ag na cruinethe sin agus beag an rank is tólam gur sin rud a chur naisteach go mór ar an rank go bhfuil an ráta chána corpráide chóíisiil sin againn beag sítan ag brú rudaí contasaigh agus beag anna chu daoine ag seasamh lotha ach nílas go mátha an rank agus an Gearmáin ar an taobheile tá sé anna dhechar aon rud a bhaintach agus chonig mu é sin is a grinne mula dearnach nuair bhí an ísiltír an túlan an anlan is eile na tíre sin an padra sin is sé san thula sé an caiintear an mreatamach chuile sé an bhreatamach agus sé gcóíil cosúlinn go léir. Cosúlinn go léir is right an chuéitir ach so éh éonúair a bheith an rank agus an Gearmáin ar an tíbheile tá sé anna dechar bua bheith gotain sin. Okay. So is mú casa bheith sa bhóthar san stocha le tacht agus brathe gan chud stocha ar an ggéirchéim COVID in éidir chumá agus is deire fór an dáta durnach don mreatamach de stólam le. Yeah, so caigh an pean tú nó cibh cén socrú a bheith anna go deire haig sin a bheith aontathe rih mí ar a fóver agus sin gothg sé ag na agus bhfuil caithfar é a chur trí Parliament in Eoraip agus an sin tríd an Parliament sa bhreatain agus sin an áta rá cos bhí más cuiban leat bhí socrú aontathe ag Theresa May agus an sin chuig sí chuna Parliament a héin agus ní raigh le hé a chur tríd so bin an áta rá. Bei sé samúil féchant má dhéann Boris Johnson coin tú a tríd mar géan nó cosú leis an ggóin tú for Theresa May be sé samú féchant ar déáis freigar bheith ag an Parliament. Agus ag a 40 héin is ag a 40 héin a bheith an triplo is mó is stoilm cos tá anna chudíine agus ní higann siad fiú ag an buinte seo go bhfuil an lábhanúachtar ar in éonáit ag an Aontasúrpa cheap siad a gcónaí agus creid siad is tócha I láidreacht na bretainine agus tá sé anna dechar ortha is tócha an taobheile eáil ach ní bheith dar bhhacha in áire má hagamúid ag an buinte sin nach mai aon socrú anna sa riile.
a bugga ling go Tevella on Atlantic. Oh, yeah. Chatu Rindama le Tahiebra ba in Washington DC. Sinead, yeah. Den Cursius or Washington DC doing a gan prod nu will Casulachdi idir Washington agus an Mbraséal nu will an art go humlán an Anaví umlán de friúla hagest. Is stoilm gur Anaví umlán de friúla hagest na ire. Bhí mé ann linne an tabhar gáhíle sa chuidéag gus nuair a swinin tú siar an saoire sin, it's kind of the age of innocence, you know. Sular tháinig is cuioine chum bheith ann nuair bhí Donald Trump I gol síos an escalator agus é nó síos an Styra bio mar thugann si there agus nuair thug sé an óráid sin nuair rinne sé cáine ar bhaintear Mexico is réile. Bhí mé ann agus bhí mu de féchatar agus bhí mé caiinte daoine agus you know agus bhí mé fáil an céad léamh watha ar an rud seo. Agus sin tháinig mé ag forbert de réir a chéile agus ar nói fachta scábhlíon náire bhí ann agus an críoch a bhí ag an bhachtas sin agus an sintá ar nói an uachtarántacht feice a gin ó hinna raig. Har bheith spéisiúil. Washington DC héin ná ní ram ann nach fesára amháin ach rinne an máisteach de rinne mé san Institute American Studies UCD so bhí anna chuid Comhrá a ríis de gin le America sa réile. Tá Washington DC. In Washington DC ag am na starú agus am na chinúnach. Yeah, star an down. Stocha. Bhí. Agus is stocha go mé man ná ní trachtar sin a gcónaí agus fiú definitely na daoine na public tháinig a rom leirtlocha ag a tús. You know, nuair a chonig siad Donald Trump chun chéadúr, bhí siad ag maga faoi. Agus is cinnte gur ahraigh siad agus gur bhótáil siad ar a son ar a hon an sin blion go leithin dhéag agus san níos go bhfuil siad ag taú go mór. So tá sé spéisiúil féchant ar an ahrú intine agus an ahrú túraíochta a bhí ann na meas na bobbachtánnach mar hampla. But yeah, bhí hála annach chuid actually an saoire sin, so thosaigh cinál an fachtas sin bhí an tregóid an siar rinne in South Carolina má scríne ar an aglas ghorum nuair a rinne an fear an siar. So agus chuig Obama ann agus chan sé Amazing Grace ag an tucrad agus nóid cinúnach ina uachtarántacht a bhí ann chomá. So yeah, bhí sé Harbh spéisiúil ach tá Washington DC mar chahar cho beover sin tá sé just dochreite. Bíon rud éige ag tarlú maithíonn tú go bhfuil tú I lár an éon ag an áire agus go bhfuil tú I lár na cuachta agus fecinn tú daoine is cahar anna hapig a sehí bíon si bíon na stocarí agus na polatóirí in ann rudí aharú go hantapig rud a thógach blian nó blian go leis a Mbraséal mar gúin an iiri sin céimlí an agus go caffar consultation íanamh agus go caffar machna bhíon a bhar seo agus bíon deis le déantar sin in Iarnón amháin in Washington. So is tóilm go mbeadh sé anna spéisiúil bheith gobrán. Fiú agus bin bringlód a bhí a gom gcónaí go raithíonn a ráis ann ag gobar mar stocara. Béidir go dárlach sé, béidir nach dárlach, but bhí sé just iontach nuair smínim siar. Agus is deirtar gur ceantar dain séireach go leor athá sa cheantar díorcha nacha leis an tigbáin nó an meng an sin carta sin ará? Tá carta go is counter faoi bhí vantáiste deirmid. Anna chuid go chahar Washington DC agus tá anna bhachtan nach dam. Agus is tócha gur cinál Tale of Two Cities a ríiste an cosú leis an Mbraséal. Tá na daoine ann tá gobar leis an rialtas tá obair mar stocarí agus tá tiileh anna chuid airgid. Ar bhád níos mó ná mar hiltha sa Mbraséal. Agus an sin tá an counter eile an na daoine tá obair san na siupaí a raslíon ar na daoine seo na daoine atá glanne na nifagaí is ar eile agus tá siad Harbh beocht bocht an sin. Tá sé is tócha gur mefar an a bhathé go bhericá I goitine go bhfuil carracha ann atá anna rachmasach agus sin tá átarthaí ann agus ní chreidtá an bhachtanacht atá antab. Agus I meas gach de ná is tólam go bhfuil an cléanana sin ann I meas an éarnach go goranmúid an bhachtanacht le grúpa nó le pobl amháin ach tá sé I ngach grúpa grúpa etnach gach cultúr tá sé dochrite agus sin rud amháin nach deithníon lom fhí bheiricha. Is tólam gur bé an targad rí an taal
ann. Cash is king. Cash is king. Mar d'irtar. Yeah, sinné. Agus ní dólam gur rud rothlántú leis a hééis sin nach an irid. Agus níl an irid sin, níl an spirits pobl céanna ann is atá cinnte in éireann ná mar atá in Eoraip i gcuitine. Agus is dólam gur ligacht bhuair is a hééis sin a fan in America. Cinnte. So beidir go gcíth míad reis in Washington DC tú san ambasáid. Duna gobar le thuchttarántar Trump is tócha cébá Dúireach ceistháin dearnach is tócha Sarah Gréichnómíd ar an chóráneomh bhfuil reisna go dtíon bhraséal agus an bhealaigh is tócha ach taobh mód den marséal bhfuil mórán ólis a got nuair thug tú cuairt ar mórán átainna nó bailta eile taobh mód den marséal in sa bhealaigh chéin. Yeah, thug tá anna cháil ar bhrúis ar nói. So nuair hagan cuairtóirí ar an marséal taréis grúpa lá bíon mí okay cadile atá déanamh. Okay, fine, rachamid ag sláisiú tréna chu scómad á éigen eile. So téim was tá an brúis go hálan Gent agus sin ar an Chris Farragus sa bhealaigh áta cinál well. Yeah, tá sé bhhad níos air hen seo níor an chláir dear mé. So ach tá an bhealaigh héin Antwerp ar nói chumá an dara chahar aber sa bhealaigh caracha áile agus balta áile atá dóil is stocha fechantartha agus gur fiú go mór fechantar. Agus tá muid na bhealaige anna eisteach ar a gcuí héin agus is stocha go muinn an surrealism is eile leis sin ach tá siad anna cháirúil. Ach so tá anna chuid átrachaí sa bhealaige atá go hálan ach an rud amháin na haíonn go mórlam féin mealaigh ná go bhfuil sé i lár na Eoraip ná iarra. Agus détá tréna thógáil le gáil ar Forres, le gáil go London, nó le gáil go Amsterdam, agus ní bhí ná nach tar scá uair. So tá sé sin nó go Luxembourg chuma. So is íntaach an rud é sin agus is íntaach an áta bheith lonathe le aithne a chur ar an Eoraip mar áit seachas ar hir amháin. Anna bheith. Lá éigent beidir tríis géirchéim COVID bhrálam bhí sé a gcónaí gceiste gom dul reistín mealaigh agus cuairt a thabhairt ar Counter Flanders agus na Stephen a bhain leis an gcéad cogad damda agus an saidúr bhfuil deirtar gur saidúr éarnach an saidúr is óige a maríoch in san coga agus basport láirgéad réad ara. Agus cin níos sé deirtar gur sé ceithre bliana déag ach ní fisciach ó fíras a thá sé sin léig mé cúpla rud a dúirt gur breig a bhí ann nó gur raibh sé 7 bliana déag nó ach son de puir anú power an cluna bhéarach ní bhéon go thomláin cinnte an san. Ach péiscéile óin gur míle mágad dahad númant nó mar sin a chahabh léinge chrónán leis na Madrí agus gur mágah leis na Madrí chumach chu sam des na Madrí Brúsaí an fearrtá déanamh an iris an turin Brúsaí fear Gioníle agus gur mágah se chumá lucht aisteachta as an aisteachta hartúing agus ar nó má bhórmhachas le Forras na Gaeilge as takeíocht a hart an bad chréile mar gan Forras na Gaeilge dar nó ní bhaimís an pad chréile seo a dhéanamh. Gur míle agus slán.